Alafu tunaenda tunasaidiana tena. Kazi mlipea Donya, mheshimiwa, lazima tumsaidie atekeleze ile jukumu ambaye mlipitu. Tunataka kukubaliana kama wananchi wa Kenya. Tuendelee mbele, ndio maendeleo ifike kila mahali. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo nataka niombe majirani zetu, kwa sababu mimi ni jirani yenu mwema. Mimi nataka niombe kwamba tufanye kazi pamoja, tuweke nchi yetu ikiwe moja. 27 tunaenda kusahihisha yale kazi ambayo. Asante sana Mheshimiwa Ng'eno. Mimi nitaita Mama Cherusha, mbunge wa kule Nyamira, na mimi nataka tuwe wangwana kumpa Koba aninda yamale yamale kigima mwagokire rero omoiseko oyo koro kudonya toka kusema hivi, sisi kama Wakenya lazima tujue Mungu alitupatia nchi na pia mapenzi ya Mungu kwamba tukae pamoja tukiwa tunapendana tunashikana, lakini kuna wengine ambao wameleta maneno hapo ndani, wanataka kugawa Wakenya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya parties. Lakini leo hii vile tumekuja, mkiona wageni ambao wamekuja hapa wametoka mbalimbali, kitu ambacho tunafikiria saa hii ni maendeleo, si ndio? Tumekuja hapa, wageni wamekuja kuinua wamama ambao wako chini. Hiyo ndiyo kazi ambayo tumepewa for the next 2 years. Sisi tumesema lazima tushikilie hii serikali ili angalau watu wetu wapate maendeleo, kwa sababu tukianza serikali tuanze siasa hiyo. Vijana hapa mjipange, hajaolewa sawa sawa, sasa mkae taratibu. Yani beautiful to see but dangerous to touch. Mupo? Mupo? Leo hii mimi nimekuja kwa sababu ya dadangu Mheshimiwa Ndonya. Na mimi kwa bunge la kitaifa. Mtampatia miaka mingine 5 tena. Ndonya 5 tena, mama unasemaje? Na la zaidi mimi leo hii nimekuja kwa sababu mimi mwanamke. Na najua leo hapa kuna mchango wa wanawake wenzangu. Na mama lazima aweze kusaidia mama mwenzake. Ndivyo ama sivyo? Kwa hivyo wamama leo tumekuja kuwapatia support. Lakini kuna wale watu nataka kuwapatia support. Lakini kuna wale watu nataka niwaambie, juzi yule wa Munyoro alikuwa yuko kwangu kule Malindi. Amekuja Malindi akapiga mdomo, hakupatia wamama wangu chochote, hakupatia vijana wangu chochote. Waswahili wanasema mkono mtupu hulamba kweli. Kwa hivyo wa Munyoro na brigedia lake, nyinyi hamuna kitu, hamutoi kitu, ni makelele matupu. Sisi tumeamua kwa sababu baba Raila Amolo Odinga, ndivyo ama sivyo? Hawa private government ndio ambao wanatuletea sisi huku maendeleo. Ile grupu nyingine sisi kule tunasema nisisharui suruali. Niko na shilingi 100,000 ya kuweza kumshindikiza Mheshimiwa Ndonya. Asante sana. Asante. Sema hiyo kwa Kikisii. Lakini na yule anatoka Malindi mnampenda? Arudi tena? Mtamchukua? Mlichukua namba yake? Kwa nini wamama mnaitika sana? Kwani mko na plan gani nyinyi? Mnapenda Nikuite ukuje useme. Mimi kwanza nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwa mwanamke dhati, kwa mwanamke mwanamke ngangari, kuhusu rafiki yangu Manduku ambaye yeye ndio area MP. Wakati mmoja tulikuwa naye kule Pwani KPA akiwa MD, na nimshukuru sana pia, alisaidia jamii yake kupata ajira pale KPA. Haezi kuandika wote, lakini kunao wale wengi ambao aliwaandika pale. Kweli si kweli? Si ni kweli hiyo? Na nimeona development zake za mashule, mashule za ghorofa, mambo ya scholarship over 1000 students ambao wanasomeshwa na scholarship. Jamani, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Sawa ama si sawa? Haya, nataka pia niongee habari ya kijana mchapakazi Zahir. Zahiri ni mchapakazi, Zahiri ni kijana mwepesi, kijana ngangari, na sisi kule Nairobi pia tunamtambua sana, namtambua sana Mheshimiwa Zahiri. Mama wa Nyamira tutamzungumzia kule Nyamira tukifika, lakini nikiwa hapa pia siwezi kusahau kutoa Haiwezi kuwa shukrani haiwezi kuwa bure. Simba Arati. Mimi natoka katika chama cha baba na Simba anatoka katika chama cha baba. Kwa hivyo namsalimu na nampigia saluti nikiwa katika kaunti yake. Baba na Ruto walikuja pamoja na walikuja pamoja wakati tulikuwa na shida na heka heka hapa katika taifa letu la Kenya, shida ambayo pengine ingetuletea tuwe na umwagikaji wa damu, tuwe na nchi yetu ingie fujo, pengine tuwe kama Somalia ama tuwe kama DRC na pengine leo hii Wakisii sijui wangekuwa wamekimbilia wapi, the neighboring country na Wakisii sijui ingekuwa ni wapi pale mungetorokea. Sisi kule pwani labda tungekimbilia kule Tanzania, Waluya kina Bishop Kamala wangekimbilia Uganda, na tungekuwa tumekuwa asylum seekers na refugee na wakimbizi, alafu tuache nchi yetu kama hapa Kisii, ile rutuba iko, ile chakula iko eh? Wanaume wa Kikisii wako na nguvu kwa sababu ya rutuba na chakula. Kina mama ni warembo, wanapendeza. Hata ukiangalia Ndonya hapa, ukiangalia mama Jerusha Faruki hapo, usitoke bila kutengeza boma. Nimetizama tizama hapa na nimeona wamama, ukiangalia kuanzia kwenda juu eh, unaona kweli ni wamama wako kisawasawa. Kwa hivyo sisi, hii nchi ni yetu sote, na sisi tuko na jukumu kulinda nchi yetu, kwa sababu it is our motherland na mahali yengine tutaenda. Tunajua tuna changamoto, and Rome was not built in a day. Rome ilijengwa kwa wakati mrefu. Rais alirithi hiyo serikali na matatizo mengi sana na madeni makubwa, but he's trying na akasema, Raila njoo unisaidie, nipatie mawaziri wengine kutoka chama yako, tuunge taifa la Kenya, tuweke umoja wa Wakenya, tuongee na sauti moja ya Wakenya ili tuondoe ukabila. Wengine wakiongea tunauliza, kwa mfano Abagusi community wamepata waziri mmoja Ogamba Migosi, kweli ama si kweli? Na wakapata PS mmoja, kweli ama si kweli? Na tunamwambia Daktari William Ruto, zile nafasi zitakuja sasa, angalia the Abagusi community. Tunataka Wakisii wale wakubwa wa parastatals, Wakisii wapatiwe commission, Wakisii wapatiwe uchairman katika zile board tofauti tofauti, na nafasi zikija nyingine, let us look at the Abagusi community, a community ambayo iko na msimamo, community ambayo ikiamua imeamua na hairudi nyuma. Kweli ama si kweli, jamani? Kwa hiyo wale ambao wanaleta ukabila, wale ambao walikuwa wanasema shares, hata hapa Kisii walisema oh, Wakisii hawana share. Kwa sababu gani? share, akasema share ziko pahali pamoja tu. Nauliza, Kisii hatuna milima? Si milima pia iko hapa, lakini mbona hapagusia wafanye siasa ya mlima? Tuangalie katika taifa la Kenya 22 cabinet secretaries huko mlima, how many do they have? 7 cabinet secretaries wanatoka sehemu moja na bado hawatosheki, bado hawatosheki. It is high time Ruto akimaliza tamu yake, tujipange. Abaguzi tujipange, watu wa magharibi tujipange, watu wa Nyanza kwa jumla tujipange, watu wa pwani tujipange, tuchukue serikali. Na mimi nataka niseme hapa, wale ambao wameshaonja presidency, zile jamii zimeonja presidency, iwe ni president, iwe ni deputy, kwa miaka mingi ya nyuma, going forward, Ruto akimaliza 10 zake, tunaenda kwa jamii nyingine, na inaweza kuwa ni Abaguzi community. Hiyo ndio njia ambayo William Samoei Ruto anataka. It must be rotational. Si hati jamii moja ikwamie kwa president kwa miaka nenda miaka nyuma. Tunajua jamii ya Abaguzi wengi walikufa katika mapambano ya kuleta taifa letu kupata independence. Kweli ama si kweli? Kina Onyona walipigana, hawakupigana? Si walipigana sana na wakamwaga damu kwa kutetea ino Kenya. This country belongs to more than 45 tribes or other 45 communities. Kwa hivyo hakuna wale wengine watajifanya they are so special that wao kila wana mpende, utakuja kupenda usipendwe. Au sio jamani? Wangapi wanasema tushikane kwa broad-based government? Wangapi wanaamini ya kwamba broad-based government itaunganisha taifa la Kenya, itaunganisha taifa la Kenya kwa jamii yote, ili tuweze kuweka Kenya iwe ni Kenya moja, taifa moja na nchi moja. And that is what we say. One country, one people and one nation. And that is the way to go. Msidanganywe wa Kisii, msidanganywe. William anajaribu kuleta miradi. Kuna ile barabara kubwa ambayo inataka kujengwa hapa, na nimesikia karibuni anataka kuja kufungua ile barabara. Ndio utanikumbusha majina ile barabara. Inatoka Keroke, inaitwa nini hiyo mahali? Keroke. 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 Inatoka Keroke inaenda mpaka wapi? Kisii Mpaka Town. Kisii Town. Hiyo barabara inakuja kufunguliwa na miradi mingine mingi Faruki atazungumzia ambayo itakuja Kisii. Kwa hivyo watu wa Abaguzi tunawapenda. Mimi pale Likoni niko na the whole Kisii Estate. Niko na kina Makori, niko na kina Mora, niko na kina Nyanchoke, niko nao wengi sana. Nawapenda sana kina mama, vijana nawapenda. Bahati mbaya nishaolewa. Ninge safari ningechukua moja but I'm married. Sijui kwa nini Donya nilikwambia nilipokuwa sijapata. Ungeniletea wa Kisii, maana nimeangalia hapa nikapata si wabaya, wako chonjo sana. Pia natoa mchango wangu wa 100,000 kusindikiza rais wetu, kusindikiza Faruk, kusindikiza Mandonya katika mchango wa kusaidia mama hapa. Asanteni, may God bless you. Mama huyu anatosha, atoshi. Arudi Kisii. Anasema ameolewa. Ameolewa huyu kweli? Ama sisi tumpatie namba? Wapi vikelekele huyu mama Nishu? Wacha nimuite msichana wenu wa nyumbani Senator Esi aje azungumze na nyinyi watu ya hapa Kisii County. Wapi vikelekele ya huyu mama? Haya, asante sana. Mbia mono, mbia mono, abantu ba minto nkwani asoko boko nkwani. Mworokia ase okoboko ng'a mwagokire ase abageni abwo bachire seito. Okenyuri nere oyo iga. Inche nigo nkorokwa Okenyuri korwa Machoge borabu Kenya. Nigo nde enyaroka nyagosiraneri bw'ogoecha omotareki Mchujo, ogaterekire siasa bosongo eposta agaria. Ase bono iga nigo nde omoseneta omochore, naende nkorora more egasi ngokora ase ebunge y'eseneti. Ase emeswada narentire y'okoigerera abaonchoreria abake abake abang'ina ninwe motang'aine ase omoswada oyio. Ekero ogochia koba richiiko, mori gochia gochandwa, mokore ebiasara biaino ase obotoereru, erinde nainwe monyore kende mbobe. Egasi nere eyio motagete? Naki kiandete iga iga, gosiira omong'ina oyo Donya ase omoyega oyo arentire seito iga iga. Tintaeti kobarosi, nkorunda omochango one bwe chishiringi 50,000, tiga Nyasae abaseseni. Mwabokire? Ekero tore buya togendererete abageni bande ngocha bare, Osoro inchera are, Jafeti inchera are, gose motagete bairane? Ekero okorigia ebesa esaine ntwarwara. Eh, ntwarwara ntwarwara. Eh, hiyo ni kali eh? Nyinyi mnajua Chamgei? Hebu sema Chamgei. Sasa mnikisema Mlembe. Eh, hii ni Kenya kweli. Wakisii ni wa Kenya si wa Kenya. Sasa ninaita mheshimiwa rafiki wa huyu mama anaitwa Titus Hamala. Hebu sema Titus Hamala. Mbunge wa Lurambi kaka. Si huyu mjumbe anapenda kusema sweetheart? Hebu semeni tusikie vile anasemanga. Che sweetheart. Sasa mnamkaribisha huyu mungwana. Anatoka Kakamega. Anapenda nyinyi. Wapi vichelekele ya huyu mjumbe? Asante, asante sana Mama Donya, thank you Kongole Oriomno. Abakisi mlembe. Abakisi mlembe. Bushere. Nilisikia mwingine akisema ati ako na makazini. Hata mimi niko na makazini. Makazini habari, makazini habari, makazini habari. Nani ana kazini wake? Si hata mimi ni kazini wenu. Sasa mimi nimefika hapa kwa ajili ya mama na heshima ambayo tuko nayo katika bunge. Nataka nichukue dakika mbili niwe nimeacha message yangu. Na ndugu Faruk, wakati nimetoka Nairobi ni hawa mama Mishi na Amina, na mnajua mimi kando kuwa pia ni bishop wa kanisa. Sasa kuwa mchungaji nikajipata kwa ndege na hawa mama wawili na ni warembo. Mmoja amekaa huku, mwingine huku. Huyu analeta joto, huyu analeta joto. Joto, joto, joto. Sasa nikaangalia juu, wakafikiria ninaomba. Niko kwa roho. Hapana, haikuwa roho. Nilikuwa ninaimba tu. Hapo akaanza kuzungumza. Akawaambia mkae macho. Moyo umependa lakini mwili, lakini mwili umekwisha nguvu. Kisii hoye! Wamama hoye! Vijana hoye! Wazee hoye! Nataka niwaambie kufika kwetu hapa ni ishara ya kuambia ya kwamba tumekataa ukabila. Tukiwa hapa tunataka Kenya moja. Na mimi nashukuru sana manake ninakaa katika bunge la Kenya, tunaangalia budget estimates ya Mbadi, and I can assure you President William Ruto amegawa maendeleo kila sehemu ya Kenya, kila sehemu. Na hiyo ndio mambo tumetaka, hiyo ndio mambo tumepigania. Tunataka inclusion na tumeiona. Kwa hivyo tukiwa hapa tunataka tuweze kusupport mama wetu, na mimi nikiwa na function Kakamega, mama wetu atakuja kunisupport. Mwisho kabisa, ni wangapi wanapenda ugali kama sisi Waluya? Huwa mnakula ugali? Niwaulize swali. Tusijali na hiyo ndege, wacha hiyo ndege inaleta wageni. Ugali ambayo iko kwa meza na maji ambayo iko kwa meko, ni nini unaweza chukua haraka? Nini unaweza chukua haraka? Kwa sababu unaweza kataa ugali na kumbe maji yenye iko kwa meko ni maji ya kuchemusha tu kuua chawa, ama ni maji ya kuoga. Kwa hivyo sisi tuko na serikali na iko kwa meza, tuingie ndani, tuwaunge mkono, tupate maendeleo yetu. Mungu awabariki sana, na unga mama mkono na shilingi 50,000. Mwakele chinkobi takwane tibuya tata sweetheart bono MCS na directors ndio mnyinyi mkuje next aspirant MCA wenye mko hapa na directors, alafu VC wa Kisii University ametuma 20,000. Director commissioner wetu wa Trans Nzoia anaitwa Oyagi Nyandricha ametuma 20,000. Head of Public Service ambaye ni rafiki wa Safaruk na president wetu Felix Kosgei ametumia wamama 100,000. Bono chi director chetu chirikire meremo na Ruto moko iguba kwana omonwa yamo. Wantho wa mindu mbiyamuri mbiyamuri nandi njengoro kuchara mekenya nachoro ne president tutenere amache Kenya ngokora ase akoroku Water Resources Authority nachaga because naba invited no mong'ina oyo donya donya takotie gasi engiya mara ibagoteba donya kumi donya kumi bila what. Yes, asante sana, tuko hapa na niwahakikishie ya kwamba William Ruto, let us support him, amalize tambo yake 10 bila break, so that ukimaliza ndio wengine. Asante sana mheshimiwa, nitalipa pesa yangu hapa. Introducing MCUV Ironya Ribang Tonya Ironya kolera kagichata yotomono. God is good all the time. Ayub Tumbo, an aspirant as a ward ya Nyansiongo, AU very soon egochigotwara omochori. Therefore, tokore gasi amo ne serikali eye. Nyasaye abaseseni. Nimbwate 2009 ngosira egasi enge ya mama county. Abantu baminto mbiyamare. Nchasamerete nkokwedina kwamboka nominated MCA Kisii County tawateba 10 bila break. Nche munando munankoya kama mafuta moyega motatendwa serikali. Munamwata eto musibati omuyaiga bona tiganche nche nyalibali elinde naino ngiranelia maraba mama ileho. Biyamana. Haya, sasa weka nyimbo mzuri sasa tunaita sasa ule mgeni wa heshima rafiki yangu. Weka nyimbo ile ya wafu mzuri ile. Uwanjani waliwakae. Acha. Wapi ile nyimbo ingine ile mlikuwa mmeweka? Inaitwa nini? Inaitwa SSA. SSA, weka hiyo. SSA. SSA. Tafuta SSA. Before Osoro. Asante sana, asante sana. Asante sana. Kote. Nakikorokwa. Nakikorokwa. Ndiamono sana. Enachirega kobakwania. Nakoba nche enachiega namba eyemo nechibesa chie president ese ya Kenya William Samoei Ruto chibesa chiaye nochiega mwachiachiranire mochitagete mochitagete chibesa chira chiko ere byagosere bobe gose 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 ngekarakari kando iga minyorie chibona ona eh inchibuga buna natumwa indu buna natumwa bono abana ba minto ebyombe oginoratebe naende mente ekanaretere chie president akikorure chiane okariabobe abanta iga onye naki togokora etogokora ekemira bono naki abanta aba nonya goteba mwarwara nonya goteba mwarwara imwarwara mwarwara igo nonya nonya kore ekemira gososoro ai ya aya namba eyemo namba eyemo tutarakora ekemira gose tutararu chibesa kwana mang'ana areka abere kira omwana sese abwata na abana na abere na abatano na abere na aba ikomi na abere nkora abatebia buna nachire iga oroche nachire kubu ebarabara mwakerora endege ime abo omweshimiwa okorokwa Alpha Miruka korwa machongo mwana pastor bono tete mbabori riswali ntete mbabori riswali nyaribari mumaete ase narusi Alpha mumaete namorusi twamanya goika gose mito gake ndakia nare koba nkomoikia pe moikeri masimba taraika ayenkwarengo taraikaga iga ng'ai nyaturago ayenkwarengo tumaete ng'ai namorusia tumaete kitwakwanete tumaete naki twabangete moikeri masimba aga magochanchi bwekaga nkiokomanera otamaete ase twarusanerie ase twarusanetie ase twaruete nkiokomborie kera tinkoboretie kera nkomobogoria tinkobogeretie ase nkomoikeria tinkoboria ase naro ase amagoso naro ase egento ekio magoso naro egia kabere emiaka ebere yatigaire emiaka ono tene mosere ebituma biaye etare mwarete kweli kweli etare mwarete atwagokire kogaserani aye kwanza kogaserani chichieto aye aye ondigie otebe ng'ahani ebituma biokantagete namba ibere twatigaire bono iga emiaka ebere yogochikwaka chikura ntuga ntoracha gosaba kura gose baramito ake ntuga kera ntogosaba anki oyo naracha gosabe oebe oyo racha rero agocha chikura etigara atambe mono emiaka nebere etigare etigarete bono iga naende toramanya obogima obwo Nyasaye okorwa toramanya gose India eyare kogenda UK endege iri yaimogete yabwate abanto 240 ekabusa abanto bagakoya bobikosabairete abakobe ere no abana baye batatu abakobe gocha London ase agache omochie chikomero bono riri basoire endege bagaka ebicha ense eye ense eye mbosa ekero kwabinyorire byatonyire ense ragera ekero kwabinyorire byatonyire ase batebi nakiakogeranga anche ase enteneine nche tate kerakerore yandaragera aiga asere nkong'usande nkong'usande ase bono naikeire egento narandirie Ase obogima obo, Tata, tikwatokire ase bikobagwa, aye karang'usa, tikwatokire bigotonya, aye karayore. Ere buya gose ere bobe? Bono iga etotigaretie emiaka ebere ye chikura. Igoro ntwaetetie ebudget gari bunge. Ee bono, karatiga bono, vuvuzela. Igoro ntwaetetie ebudget gari bunge. Ebudget ya 4.3 trillion ya Kenya. Inche omoisia omobe, enaikaransete aria ewiki engima yare kobekwa ng'a besa gete chigokora para gete, besa gete chigokora para gete. Inche tincheti kwemicha, ekiagera timanyeti ng'aki mambia ekoba. Ngeikaransa my friend nkarebanga, nkarebanga, nkebagera keria nkobagera, keria. Abaminto tokabagana, abasamusa bande baria tokoigwana buya tokabagana, abande mbarengeo ebarenge isiko ng'a yaya serikali eye toyancheti tokobaga ebinto togenderere kobagamba aaria etigarete emiaka ebere. Nkebagera, nkebagera, alafu ngasoka korwa agwo nkaenda nkarigia omongwana oria korwa aaria, nere nkamotebi ng'a aya ngochande igaa, Akambagera egiakombagera, egenkomoruera iga, akang'a, ekende nkabeka mobuko ntwe matense, aye kanya gokwana, kanya Ense eye bosa, ense eye bosaragera, ense eye bosaragera, ense eye bosaragera, emiaka eye ebere, ntaete abagusii emiaka eye ebere. Emiaka eye ebere, kare ebinto ebi chikura echire motwaria, Lakini ase emiaka eye ebere, ase emiaka eye ebere, ase emiaka eye ebere, ase 4.3 trillion yatogete, nenkwebori, abagirango bane nki bakonyora, abanyaribari nki bakonyora, abagetutu nki bakonyora, abamachore nki bakonyora. Egere tingikaransanganye. Nsanere mokamomura, ntaramorora emiaka ebere, abanto bachandeke. Ekewanda buna keria kia Nyanturago keria kia keri main, ekewanda keria buna bono keri keri kia main Nyanturago, tibari gose sairi nabatebi, etwarenge nere, togoikaransa tokobanga buna tari momura oyo oraire, omonto ng'a aye naki otagete. Reta ekewanda bwango bwango chire chiabekirwe igaa, akabekerwa ekewanda ekio a hundred million kiogochia kobeka ng'aki abanto bagochia goikaransa. Abegete ekewanda ekio, oria oikaransete igaa. Omochumba oyo okorokwa Man, omochumba oyo okorokwa Manduku, moisore ekero bare kobaga chibasa chie chie chistima, noikaransete iga aria atari korwa oo, atari gosundoka, aikaransete ekero chistima chiare kobagwa. Omongwana oyo naende okora ng'a namaete chisabu mono. Akamanya kongusa 280 million chitakeire gocha igaa kobeka chistima igaa ase ebinyoro biaito. That is what I am telling you. Naye, naye Manduku, buna okongusa chibesa echi 280 million, ekenyoro eke ase twachitangateire, buna omanyete naroche konya kobeka 5, 5 million. Million egere kera omonto anyore esiko gocha ase bobe. Ere buya gose ere bobe? Ere buya gose ere bobe? Ekiomoerio naroche kogosuma epaara gete. Naro gosuma tokweng'onya na omanyete naroche kogote ng'a inwe mwensi karue abwo, inwe mwensi karue abwo, nchakima inche togontebia indwe abwo ase obogima. Gosia ng'aki ekio ogontebia bono? Gose bono baminto gaki, ng'areke aiga mwarenge oyio ngwonchoka sienge makori gechukura. Osoro na abaisia abake nabwo bagotara na Ruto, osoro ng'a bo basarekire, ense eye nkobere bobe, osoro takoirana chikura bogirango, oo nini nini osoro osoro ayeye oyo omagonde ekero nakorire kwareka nakorire koruga nabekire obokima Osoro karatiga okwo, ninche orareka naende obeke naende chinko oratiga ase emiaka ebere, nainwe karareka nainche mbakonye koragera, kemokwo ekero bwaino bwayire, obwane tiambakonya nainche koragera nainwe. Ere buya gose ere bobe? Mwa Ekiomoerio, abanto mbare bakonya kwomana igoro y'ebinto ebi togokora ng'a twaretire chibesa igaa, omaete tiambatebia. Chibesa echi tokoruga echi korwa omobuko, ababunge abe bachire, omobunge oria okorokwa Mishimba nigo arure korwa gose Coast na akabesa omobuko korwa omosaara oye. Ntore eng'aini, mbare bakwa agore emashini arete, agore kende akoretere. Ebesa. Gokwamua ogore etinga, gora. Gokwamua ogore epigipigi, gora. Gokwamua orute monwe, aye ruta. Tiga konya gotobangera ng'a ng'a gusii naende nareta gose nareta tari sii narete eraisane ogore etinga ebesa narete eraisane ogore chipigipigi ikomi onye totari kogora chipigipigi ikomi mogochi kobagana igoro riaino mechando nero nonya noria oete etinga nabo mambia akwamua aye one etinga nonya koira bakoonie epigipigi eyio. Tokabaga besa nke, togatiga chinde inche nareta chibesa. Nki chiaito? Ya mwisho kwa sababu ni ya TV wako hapa. Mimi ninaongea ya mwisho. Niliona viongozi wengine wametoa wengine naitwa cousin. Huyu ni cousin. Na ni kweli. Sisi wote Kenya mzima ni cousin. Sisi wote Kenya mzima ni mandugu. Sisi wote Kenya mzima ni kabila moja. Ile kitu tunaomba tafadhali, kura ikifika isiwe ndio inatutenganisha katika Kenya hii. Wakati wa kura kama jamii ya tuko Eldoret, tuko Thika, huko Thika tuko na Kisumu na Nyamira, huko Nyandarua. Watuambie wale watu ambao waliingia metro wakaua kijana bure, au watu lazima tujue ni akina nani. Watu lazima tujue ni akina nani. Wakauliwa wakawekwa kwa gunia na watu wakauliwa wakawekwa kwa gunia na watu walikuwa wanawafanyia hivyo ni askari, wakaweka kwa wanawafanyia hivyo ni askari, wakaweka kwa gunia, wakaenda kwa Kloba in 2016 wakawakloba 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 waka what we will not accept, waka what we will not accept ni kwamba accept ni kwamba ati kwamba watu wasiwe safe katika police cell. Wanasiasa kama sisi, siasa kama sisi tusitake advantage ya hiyo situation, pia tuanze tuanze tusitake advantage ya hiyo situation, pia tuanze tuanze kutumika kisiasa vibaya na tumika kisiasa vibaya, na tunajua Kenya hii wengi, tuangalie the root cause of all, tunajua Kenya hii wengi, tuangalie the root cause of all this matter. Uliona all this matter, uliona juzi kulikuwa na shida, MP alijiabduct, hizo vitu zote tunataka kuambia investigation ya mwisho ya ya mwisho ya mwisho mwisho Sosha, Osoros, that's okay. Sosha, Osoros, that's okay. ya mwisho. Sawa sawa. Inyangi narora. Iyo ere buya gose ere bobe. Ere buya gose. Na igura abande bagoteba ng'a ng'a ntobase koreta chibesa chiaitoga. Inwe mokaete buna aratoretire iga mosoke bosa. Gose mwaramora. Ero ndero bakungu tiga tokwane. Morwarete. Mwarwaronya. Anyore egento kero omonto anyore egento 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 egento. Ere buya gose ere bobe. Ere buya gose ere bobe. Ng'ora kinga amaboko ya omong'ina donyo omong'ina donyo omong'ina donyo omong'ina mbuya mono ino mwatomete gochi bunge nchego ngotebia omong'ina mbuya mono asokorete empowerment program aiga ase Nyaribari Masaba erio omoerio pi igo ngoteba iga. Wageni ambao mumefika hapa, wabunge kwa jina la Baba, serikali serikali ni nzuri. Mimi natafuta kiti huko Embakasi East, kale kama mtoto yangu kanasimama uga ndio ndete kirogonga asubuhi na mapema mbale tete kirogonga karibu hiko Rege na Machogu last time. Machogu used to be a good man. Lakini bono chake kusareka. Monyi weta gaki. Tu kome serikali tukamobo tinkwa ale project. Chibinte bya serikali yo propaganda ne nyinge okwanwa. Mware president urabantu chinyomba Nairobi. Bache kuchimenya moro. Igo mbuya gaki. Genda ase okorokwa ng'a boma yenu. Egento ekerokwa ng'a boma o download obwati amasharti manduku no are ekomiti ya omotang'ani ekarusia arenge omonchari eritang'ani ekarusia arenge omonchari eria kabere omobasi ya kabere omobasi gakora ki bono ning'oro toto gakora ki bono ning'oro toto omonto onde okabere omonto onde okabere manduku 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 gamba tebi gamba tebi ne president ya kufuruto lazima agende tutam ne president ya kufuruto lazima agende tutam ngomwande elfu mia moja nkonya bio mia moja nkonya bio Mwanchiro mumuroyo. Mwanchiro mumuroyo. Koruma koruma ose inutini ko osiniti tiganda ti ose inutini ko osiniti tiganda ti eripoti ya migosi na mheshimiwa Mosani Ewe Nyagatanyi naja goteria omwana oyo omuyare omwana bwa buri momong'ere chikura na omwana omuyare eria kabere tobionsi ipi rentera abang'ina aba nari ninche oyo one nare karia gocha korenta mara Tasakuru nasagokia abantu baitu mwesi ipi mbuya mbuya muri nainde nakimoigwete rituko ria rero njayane taimange erietagoro ku Dr. Okibo Walter Bichanga kurwa aribo getutu kurwa ase omwesimiwa jaba omwesimiwa mbaki okwanire gai gakurwa Biamono omwesimiwa natumane chibesa chiaye shilingi 200,000. Omong'ina Petronila Getena Anechabeti na Osoro Kajiagenda oyo nere Getena ninche nabatema mami ng'atwakakira amang'ana aya tonya totonare narorire muyakare onebeseje mokonyora gaiga abang'ina ekyamache ari buya gose tari buya naende gagwaka esimaero buya kanakaya oyo nomosacha parliament gagokwana muno Marieta negoro Charles Mogaka seitera alibonchari iga bono ninkande soma manyari bani ngori yo jume bora mone bakumno mwewa gotigane siringi chiri bukomi biamono nyasaba siri Getinge kya mwabo murundu oya ye ekine getinge Ekinge kya mwabo murundu oya ye ekine getinge ekine getinge ekine getinge kya mwabo murundu.